Maremu ke ta gelli yige ŋa do minnen famiye ɲa yi. Hibe ga ni lasli ŋa, yige ŋa do minnen ŋa, a ya ni ho ga ni yigo ho ɲa yi, ho ga ni mini ho ɲa, daga nta ɲa ni. Ti Alla digan xannen ŋa, ma ga nta ɲa Alla digan xannu benu ga ri, ma sariya ŋa ri na ku benu kaba, nan to maxi mini, o maxi yiga. Ko misale, na ŋa na ti jiba, ma ŋa na ti hore, ma ŋa na ti aringiji tiye, ma ga dolo, a do kuntana nun ŋa. A ɲa ku benu sariya ŋa ri ni i minnen ŋa, mini yige ŋa na kaba. A do xa ho su ga sabati, yigo ho su, ma min ho su, a ga sabati nanti a na hadamarenme ɲa torono, kun xanu kabanto ɲa ni, ti Alla digan xannen ŋa, Alla ga ti, xa ma xanu kari. Yiganden ŋa do mini hon ŋa, a wa ɲaana harami ŋa xadi, a ga na ɲa ho mexenten ŋa. Ke Alla digan xannen ŋa, a wa kaba bakka hi mexenton ŋa, a do hi ɲoxunton ŋa. A wa ge, a wa rono kun noxon di, gelli dorokunun ŋa, a do ho ga ke moxo di, a ga sere ɲa sirana. Ti Alla faaren digan xannen ŋa, kison ne ma ŋa kamma, a ga ti siri ho su ni dolon ɲa yi, dolon xa haramunte ɲa ni. A wa gelli hinu benu haramunte ŋa ni, a ga sankoro ke waxati ya. Hibe ga ni wajibi ŋa, hibe ga ni wajibi ŋa, yemmen cu kamma, an na lato baka kumpinu ya, Alla nan du kisi bakiya, a ya ni sigareti minne, na sigareti pute. A na gelli hi mexento ɲa di, a na gelli hinu ɲa di, a ga hadamarenmen torono i haten di, a ga watu dumanton ŋa, a gi sabunu hadamarenmen ŋa, i ga n palakini. A sabati docteur nu maxa, o lenki docteur nu maxa, nanti a na sere ɲa torono a ga ni sigareti ŋa. Awa haramunu xadi an na sari huncu mini, sari huncu benu ga an cirandini, mi ga an bakkan moxon di. Ma ga na ɲa xo hibe ga haju ŋa ke katta kun ŋa xo nan cirandi pour na a opérer ma ken tana ŋa. Boy, docteur ŋa noxonun xulla xun dabar nan to maxa kiɲe, kun carun da muya, ma ga na daga katta ɲimme docteur ŋa kebe, a ga n jarana. Xalu baraje. Assalamu alaikum.